Dwi wedi mwynhau gael actio a clywed am storis gwahanol ac wneud nhw efo ffrindiau fi a trial greu nhw. Dwi'n fwynhau wneud symudiadau am y pethau newydd. Dwi'n hoffi wneud pethau newydd yma diddorol. Nes i dysgu lot o pethau newydd am pethau oedd wedi digwydd amser hir yn ôl ac efo fatha bod o'n i byth yn gwybod bod oedden nhw'n gallu troi mewn i sêr a pethau. Nes i ddysgu am lot o chwedlau am dan heina a'r sêr ac oedd o'n rili hwyl i ddysgu am heina. O'n i yn licio Cassiopeia oherwydd mae'n danos amdan fatha efo'r diwiad i gael ei blino ac mae Cassiopeia wedi dweud maen nhw wedi dragio hi'r awyr fatha cosb. O'n i'n licio hynna. Fy hoff stori oedd yr un cyntaf nath ni'n neud herwydd oedd o'n danos bod dim jyst un person sy'n gallu bod yn fwyaf greu ac mae pawb yn gallu bod yn greu yn ffordd gwahanol. Mae sêr yn gallu wneud pethau da a pethau hardd.